Shalom hor samanginang pajupang musehita di program tahun ima tu acara pertanggiangan tanggal 10 24 Agustus 2025 di minggu pasal 10 dong Trinitatis turpu di Jamita di buat sensara Tesalonik 5 mamu kasih nak 12 tolak 24 di baksan topik minggu asini rohani Jehovah hot rodi saling nileng kasih setia Tuhan tetap selama-lamanya. Turpu di Jamita boleh dijahah di kolom deskripsi soalnya ma penjelasan di khotbah. Adong ada istilah di Kristenon na cukup terkenal. Hataon hola sehali do tersurat di Bibelta. Alai sulido hala Kristen heama begitsa. Ima hata Maranatha. Maranatha lapatanna naro nama Tuhani atau Roma ho ali Tuhan. Sama saja ya. Jadi hola sehali do di suraton haton di Bibelta ya. Ima di 1 Korintus 10 ayat 22. Honabura manaso maka haulungi Tuhani Maranatha atau naroma Tuhata. Jadi menurut aja selalu na isini buku Tesalonika na manginang 5 bidu may bana bedo takastaida na mga puli masih Paulus di surat naon tuhuria na arong di Tesalonik alana sa di hosomya kahala Yunani do halak Yahudi halaki di si ima akahalak Yahudi na so mengakui Yesus sebagai Mesias lebih tikini jala bangso rompe na manggonggomi lua titik ini jojo do dililay na sida ala sendiri pelakod do halak Kristenon akasialo kaisar atau anti terhadap kaisar. Bocirna alahnya dibagi halaki padohan di hal Kristen namando Yesus adalah raja. Jadi mereka mengira bahwa orang-orang Kristen ini tidak mengakui kaisar sebagai pemimpin tertinggi, tapi mengakui Yesus sebagai pemimpin tertinggi mereka. Jadi di dalam Apostol Paulus do taring waktu haporsiaon, taring waktu holong do pakrimon ujuna mangado bisitaunon. Do poda taring waktu haron Yesus Kristus dapat dua lion. Istilahnya do ibana sonon margogo mahamu di nama naon sitaonon ay naro nama Kristusi. Jadi di ngoton siapa Apostol Paulus ma dina paimahon haroni Kristusi na padua leoni na ariko situtudo tapatupa ngulu na badia dohot persauran nago gdame di tonga-tonga ni pungon ni hala na porseya. Na taberang menghaturan itu turpu di son ayat 12 tu 15 mana kasih taringot tu asini rohani Tuhan patau kita maka holongi dongan jolma. Adong do pandohan mandok dongan samarga do dongan sahuria do nagabe keluarga niba di pangaratoan. Iro makana molo sahat di pangaratoan sasahalak saya jumulo do di dulibana pungon ni halak batak. Baru di dulima muse dongan tubuna. Ima nagabe bapak angkana manang oma angkana. Jala alam maul ningul di pangaratoan olo do gabe las ujono kiba tu dongan sa pangaratoan daripada tu keluarga niba sendiri. Iro makana sampai adong pandohan mandok sonon. Manuk ni pialangge hotek-hotek lau marpira sirang maraleale lobian matian ina dang nagabe rumikot na maraleale siya ninong niba memang alay at terhira songonima jorok ni ale-alei nunga hira keluarga niba sendiri ay nasida do dongan niba rak manaw nahacit harap manaw nadangol di pangaratoan jala nasida do pangalolo niba di pangaratoan songonima nang halak Kristen na di hutan ni halak na di pangaratoan ima di hutan di Tesalonik sada hutan na adong di luar Yunani jala sampai sonari manginang adong do pe hutan Tesaloniki gora sonari di Google Map ala posisi tuturo si tahun ni halaki sebagai halak Kristen di luar Tesalonik ubahin na dilek-lek si Paulus na sida asa rak marsi tugu-tuguan rak marsi apulan sebab tidak ada orang yang lebih mengerti seberapa besar penderitaan seseorang selain kawan sependeritaan. Israel sonon holan halak naung hea asam urat do na mangatusi buah hacit ni si tahun ni akahalak na mengalami asam urat karena dia sudah pernah merasakan. Terlalu mobi ma aka parjamita na manguluhan na sida. Ay nasida do parjolo sa halita kupon na. Manang nagabe menjadi target utama molo masa aka pangalalian do panakupan to kahalak Kristen. Di 1 Timotius 5 ayat 17 penatua yang baik pimpinannya patut dihormati 2 kali lipat terutama mereka yang dengan jeripaya berkhotbah dan mengajar. Si lopit do jujuron hasangapon si tuan na burju mangulah si tuan na gumodang matuakan na mangulahon hata do poda. Nah mangihu nomor 2 ayat 10 tu 10 lalu mana kasih taringot tu asini rohani Tuhan patogo kita marsi hohot di haporsiota tu Tuhan. Ayat 10 tu 10 on mas ada ayat namok atau ayat emas di Bibelta. Ido si toktong mahamu marasini roha bersukacitalah senantiasa sebab hati yang gembira adalah obat yang manjur nina di Amsal 17 ayat 22. Jala holan halak na marasini roha do na tahu mandok maulihat itu Tuhan.
Godang ragam si taonon di ngoluta dang boy i gabe si dalion mabak kita sudah mandok mau lihat itu Tuhan ni ay takas do baga-baga ni debatan tu kana persaya dang tagamon loasonna partigori huma susa rodi saliling nileleng naninna. Tuhan tidak akan membiarkan orang yang benar berada dalam kesulitan untuk selama-lamanya. Di bawah ini unang masih di hita martangiang ay holan marhite tangiang do hita boy tapasa sude hol so di rota jala margogo situ tudo tangiang ni hala partigor mulo di haburjuhon ninna di buku Yakobus. Di bawah ini songon hatani di Kristus pangido ma na dehonon nado na alay taingot di toru do tangan ni halak na mangido. Di bawah ini tapau do maderita tapatoru maderita dia do pani debata di na mangido hagugon hatauon habisuhon di na mangadopi akragam si taonon narotu ngulutta. Na petuluhon ayat 10 tu 24 manakasi taringot tu asini rohani Tuhan pasi kopok kita gabe tama dia do pani Tuhan. Di tonahon Apostol Paulus do tuhriai asa toguna sida paihutun ajaran nasitong alana tantangan naro tu hala Kristen di Tesalonik hati yai dang holan maritehite parmaraan penganiayaan atau penangkapan ale adong do tong maritehite aka si pengajari na pangaliluhon atau para penyesat-penyesat yang mengajarkan ajaran-ajaran yang salah na susadalan do tahatan di bata idu makana di dok tak kasihamu masaluhuna na dengganima tiopamu unang murah-murah hita porse susada-sada ajaran ujilah segala sesuatu tak kasihamu inina sarobang do ajaran itu hatan di bata songon dia do jala diurupiton di ido hita dinalau mengarang-rangi aka pangajarion narotu hita di bawah ini di do disi unang itopi hamu ton di sian di bata do haroron ton di jala sartu pamatak ta do ton di ujuna tardi di hita jala ibadah do nama nugu hita na patawok kita na mangajar hita dina sude ragam di parangolota di bawah ini unang saya tak arsaki ton di marhite na saya mengulau nak kadosa tangihon madebata uloy mahatana asa mangulu hita molo seta alo hatana debata saya tapajugur rohata tudus mai lohot na mangarsahi ton ina arong di bagasan dirita jala molo seta arsahi mitok ma ujung na ton di dangarong be na marbunu kita na mangajar hita ujung na las olo mahita lilu. Jadi sebagai panipuli di sana manginang sebagai panutup pupasak manison dang adong jolma naso masih tahu na manginang suri do jolma marukil di uluna alani permaraan do persoalan hidup na saya margati sori ngoro di parngulonna alai respon kita dalam menghadapi persoalan hidup ido na membedo kita akahalak na persea sian akahalak na mago manang akahalak na sumanana dari bata tarajumi do jauh banata sombai iba na do debata parholong ni roha jala manotong sa ro di salaling nilileng na do asini roha ni debata di bahini unang hita mabir satia mahita di hapor syalta ay adong do amai pargogo na suatu dosani nama dongani hita hutut pami majami taon marhite hite hata ni debata na di pasahat tu panurirang Yesaya sampai masa tuamu aku tetap dia dan sampai masa putih rambutmu aku menggendong kamu. Aku telah melakukannya dan aku mau menggendong kamu terus. Aku telah melakukannya dan mau menanggung kamu terus. Aku mau memikul kamu dan menyelamatkan kamu. Soni mana boy huwa geu kami mudah-mudahan boy mangarupiah kadongan dina lahu mangaradion jamita tu pertangyangan saya tuhat tanah mangarmoy ti hita mau liate.